Acara salajengipun inggih menika pengaosan ingkang badhe kaasta dening panjenenganipun Kyai Haji Taufiqul Hakim Muktal saha panginanipun aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, pagi menika termasuk pagi ingkang istimewa. Kenging napa? Sebab mulai Selasa menika di tengah-tengah pengaosan kita menika hadir dua kameramen ingkang siap menyuting merekam kegiatan ngaji selosonan menika. Wonten ingkang seneng, wonten ingkang susah. Seneng direkam, seneng disuting, sebab kita saged melihat diri kita, saged melihat wajah-wajah kita, saged melihat kegiatan kita didokumentasiaken, lan kita saged ningali ten dalem piyambak-piyambak. Ingkang susah menika tiang-tiang ingkang pas kebetulan disuting dereng adus. Niki pramila bapak-bapak minangka setunggalipun pengumuman, bilih kita kepengin boten susah, kepengin boten menyesal melihat wajah-wajah kita bijik. Misalipun pramila minangka setunggalipun anjuran oleh Beijing Selasa, dengan adanya kameramen, dengan adanya kita disuting, perilaku kita walaupun sedikit pasti berubah. Wonten ingkang acting tenang, wonten ingkang acting ditenang-tenangaken, wonten ingkang disae-saeaken. Pokokipun aktingipun macam-macam. Ingkang susah pas waktu disuting, pas waktu direkam, ternyata kita ngantuk utawa mlungu. Lah ini sing susah. Napa artine bapak-bapak lan ibu-ibu ten kemudian menika, ten kehidupan menika atosipun napa? Ketahuilah wahai bapak-bapak dan ibu-ibu, bahwa kehidupan kita menika aslinipun selalu disuting, asli selalu direkam oleh malaikatipun Allah Subhanahu wa taala. Selalu direkam, selalu disuting oleh malaikat kalih ingkang naminipun malaikat Raqib lan Atid. Kita selalu diawasi dua kameramen canggih bikinanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang naminipun Raqib lan Atid menika. Pramila bapak-bapak lan ibu-ibu, kita akan merasa bahagia manakala saat disuting dening malaikat menika kita sampun mandi membersihkan dosa-dosa kita. Niki kita akan merasa bahagia manakala pada waktu kita direkam, pada waktu kita disuting dening malaikat, kita berperilaku positif,
berperilaku ingkang bisa menjadikan kita bermanfaat oleh orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang mampu memberikan kemanfaatan bagi masyarakat. Kita akan merasakan bahagia manakala kita bisa mengontrol saking ucapan-ucapan kita. Hanya ucapan-ucapan ingkang positif ingkang terucap. Hanya perilaku-perilaku positif ingkang kita lampahi. Sebab di kiri dan di kanan kita wonten kameramen, wonten kamera pengintai ingkang canggih. Nggih menika malaikat raqib lan atid. Nah, yang bapak-bapak dan ibu-ibu, kita akan merasa menyesal, akan merasa getun tatkala kita disuting dening malaikat, ternyata kita dereng membersihkan dosa-dosa kita. Kita masih berlumur darah-darah dosa, belum mandi membersihkan kotoran-kotoran kemaksiatan kita. Ucapan kita, tingkah laku kita, semuanya akan direkam dan akan diputar ulang binjing ten dinten kiamat. Setunggalipun ayat ngendika akan ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada ucapan sedikit pun kecuali akan dicatat oleh malaikat raqib dan atid dan akan dimintai pertanggungjawaban saking perilaku-perilaku lan ucapan-ucapan kita. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kula hormati, kita beragama mestinipun ingin beragama ingkang sempurna. Beragama ingkang boten cacat, beragama ingkang boten kurang. Allah Subhanahu wa taala ndawaken, ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah agama Islam secara sempurna dan janganlah engkau ikuti langkah-langkah setan. Sesungguhnya setan bagi kamu adalah musuh yang nyata. Ketahuilah wahai kaum muslimin dan muslimat, bila kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus dening Allah Subhanahu wa taala menika menyampaikan risalah ingkang sempurna. 3 hal ingkang wajib kita lampahi secara sempurna. 3 hal menika mboten angsal dipisah-dipisah. Kapan dipisah-pisah, maka kita akan mendapatkan keberagaman kita tidak sempurna. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus dening Allah Subhanahu wa taala, pertama menyampaikan iman, menyampaikan sikap iman, rukun iman wonten wangsul 6. Sepindah kita iman dumateng Allah Subhanahu wa taala, iman dumateng para malaikatipun Allah, iman dumateng kitab-kitabipun Allah, iman dumateng rasul-rasulipun Allah, iman dumateng hari kiamat, dan iman dumateng takdiripun Allah. Niki yang pertama, sampun kita lampahi lan sampun kita yakin bila kita sedanten menika sampun iman dumateng Allah, sampun iman dumateng malaikat, sampun iman dumateng para rasul, lan iman-iman ingkang nomor 6 niku wau. Ingkang kaping kalih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus dening Allah Subhanahu wa taala menyampaikan risalah berupa Islam. Islam rukunipun wonten gangsal, syahadat, mendirikan salat, menunaikan zakat, puasa di bulan Ramadan, haji bagi tiang-tiang ingkang mampu. Ingkang nomor 3 niki ingkang dereng kita ngertosi lan kuwadah saking umat Islam dereng ngertos, nggih menika arupi sikap ihsan ingkang dipun sampaiaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ihsan nika artosipun apa? Bilih kita kedah merasa menyembah dumateng Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan kita melihat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalau ternyata kita tidak mampu merasa bahwa kita menika bisa melihat Allah, merasalah bahwa kita setiap detik, kapanpun, dimanapun selalu diawasi dening Allah Subhanahu wa taala, diawasi dening malaikatipun Allah. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kula hormati, ihsan berarti dimanapun, kapanpun kita kembangkan setunggalipun sifat dan sikap kita diawasi, kita dicatat dening malaikatipun Allah. Niki monggo kita kembangkan. Monggo kita mulai saat menika. Tiap kita akan mengucapkan sesuatu, katakan di dalam hati, Allah ridho napa boten. Tiap kita akan melakukan sesuatu, katakan di dalam hati, Allah ridho napa boten. Tek sampun wonten setunggalipun sikap dan sifat perilaku ingkang mengatakan Allah ridho napa boten, kita kedah mempunyai satu pemberikan bahwa apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kerjakan, apapun yang kita ucapkan, kembalinya akan dimintai pertanggungjawaban dening Allah Subhanahu wa taala. Menika ingkang wajib saat menika kita kembangkan. Mulai kapan? Mulai saat menika. Pramila bapak-bapak lan ibu-ibu, bilih ilmu ingkang wajib dipun cari, ingkang sepindah nggih menika ilmu ingkang saged ndadosaken kuatipun iman. Ingkang kaping kalih ilmu ingkang ndadosaken sahipun ibadah. Ingkang kaping tiganipun ilmu ingkang ndadosaken hati kita bersih saking berbagai macam penyakit hati. Nggih menika arupi ilmu tasawuf. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kula hormati, rata-rata umat Islam menika baru mengetahui dua hal, bahwa yang diketahui hanya sementara menika berupa sikap iman dan Islam, sementara sikap ihsan menika ternyata masih jauh saking kehidupan kita beragama. Bapak-bapak lan ibu-ibu, kanthi keberagamaan kita ingkang saat menika nembe tataran iman dan Islam, maka jangan heran seumpama umat Islam saat menika terpuruk, umat Islam menika dilecehaken dening tiyang sanes, umat Islam menika dereng sempurna. Sebab napa? Ternyata keberagamaanipun nggih sami dereng sempurna, nembe iman dan Islam. Menikalah sebabipun kita taksih cacat, kita taksih dereng sempurna, terjadinipun korupsi, sebab piyambakipun boten merasa bahwa piyambake diawasi dening malaikat, boten merasa diawasi dening Allah Subhanahu wa taala. Terjadinipun pembunuhan, sebab piyambake lepas kontrol, lepas pengawasan malaikat. Terjadinipun perzinaan, sebab diantawisipun lepas kontrol sange ihsan. Terjadinipun mabuk-mabukan, terjadi pencurian dan tawuran, seluruhipun menika ternyata bersumber saking setunggal nggih menika arupi kekurang sempurnaan dari keberagamaan kita. Andai kata kita menika sangat sempurna di dalam beragama, mempunyai sifat dan sikap ihsan, insyaallah berbagai macam kemaksiatan, berbagai macam kejahatan, berbagai macam keala-alanan ingkang sampun kita lakukan, insyaallah tidak akan diulangi malih. Pramila bapak-bapak lan ibu-ibu, dengan ihsan merasa bahwa kita diawasi dening para malaikat, insyaallah kemakmuran akan terjadi. Dengan ihsan insyaallah tidak akan terjadi kejahatan kembali.
Sebab nopo sampun kula aturaken akan melakukan pencurian, hatinya berkata, Allah melihatku dan akan membalas dari perbuatanku. Akan melakukan korupsi, hatinya berkata, Allah melihatku, malaikat mencatatku dan akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan berkata apapun, Allah mengawasi dan mendengarkan dari apa yang kita ucapkan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kita nglajengaken permasalahan ingkang winginane sampun kita bahas berupa sifat dan sikap ikhlas, sifat dan sikap syukur. Kenapa bisa mengantarkan kita kebahagiaan dan kesuksesan? Sebagian orang seling salah tafsir di dalam menafsiri sifat ikhlas. Sikap ikhlas, sikap syukur, sikap sabar, sikap fokus, sikap tenang dan bahagia rata-rata justru dianggap sikap ingkang lemah. Menika orang rata-rata menganggap ingkang kados mekaten. Kata mereka, sikap sabar, sikap tenang menika dikhawatiraken akan membuat kita tidak dihargai oleh orang lain. Janjangipun tiyang menika tidak tercukupi secara materi, tidak tercapai pun tujuan hidup, sebab boten wonten ambisi dumateng urusan-urusan dunia. Sanjangipun tiyang mekaten. Ketahuilah wahai bapak-bapak lan ibu-ibu, justru telah terbukti secara ilmiah bahwa sikap ikhlas, sikap syukur, sikap sabar, sikap fokus, sikap tenang dan bahagia akan menjadikan manusia yang hebat, akan menjadikan manusia yang kuat, akan menjadikan manusia yang cerdas dan bijaksana, akan menjadikan manusia yang berpikir lebih jernih, akan menjadikan manusia yang mampu menjalani hidup secara efektif, akan menjadikan manusia yang mampu hidup secara produktif untuk mencapai tujuan uripipun. Wonten setunggalipun kisah ingkang saged kita dadosaken setunggalipun contoh. Niki kisah nyata ingkang dipun rilis setunggalipun buku. Terjadinipun kisah nyata menika ten Jakarta, khususipun ten komplek utawa perumahan elit menengah. Ngertoso bilih naminipun pulang kampung pas waktu lebaran hari raya Idul Fitri, menika setunggalipun hal ingkang sangat ditunggu-tunggu umat Islam, sebab saged berkumpul kalian keluarga, saged bersilaturahim, saged saling memaafkan. Tak terkecuali bapak-bapak dan ibu-ibu, bagi setunggalipun tiang ingkang kita sebat mawon naminipun Ibu Laila, janda 2 anak, warga sebuah komplek perumahan kelas menengah di Jakarta, menika gadah setunggalipun keluhan. Napa malih bilih Ibu Laili atau Ibu Laila menika, Ibu Laili menika sampun bertahun-tahun boten mudik ke kampungipun. Kampungipun ten Ciamis, Jawa Barat. Hambatanipun cuma setunggal. Menika Ibu Laili mboten gadah kendaraan, mboten gadah mobil piyambak. Tentunipun Ibu Laili gadah alasan. Ibu Laili kepengin mudik ten kampungipun menggunakan mobil, tapi ternyata nggih mboten gadah mobil. Sebab kalih mobil menika mudik lebih murah, lebih boten ribut, lebih boten antre ten nggen
tempat-tempat pemesanan tiket. Dan kepalanipun Ibu Laili, otakipun tengah dipenuhi setunggalipun bayangan. Nggih menika bayanganipun Bapak Musa, tetangganipun ingkang urip berkelimpahan harta, ingkang kaya raya, ingkang dermawan. Pak Musa tinggal wonten beberapa blok saking rumahipun. Wadah mobil kuata, mboten namung setunggal, mboten namung kalih, tapi lebih saking sekawan. Keluarga Pak Musa dikenal sebagai keluarga ingkang sae, keluarga ingkang hatinipun boten sombong, keluarga ingkang supel, keluarga ingkang dermawan. Pikiranipun Bu Laili tergoda hatinipun, kersanipun piyambake memberanikan diri meminjam setunggalipun mobil Pak Musa kangge sekedar mudik ten kampung Ciamis. 2 hari mendekati lebaran, Ibu Laili menika menetapaken hatinipun bertandang ke rumahipun Bapak Musa, mengutarakan maksud lan tujuanipun. Lan kados ingkang sampun dipun inginaken dening Ibu Laili, dengan senang hati ternyata bahwa Bapak Musa berkenan untuk meminjami mobil dumateng Ibu Laili sekeluarga. Sajangipun Bapak Musa dalam bahasa Indonesia, karena orang Jakarta, silahkan pakai mobil saya Ibu untuk mudik ke Ciamis. Jangan sungkan-sungkan, tidak apa-apa, katanipun Bapak Musa. Bahkan Bapak Musa menika memilihaken mobil ingkang radi mewah. Kersanipun napa? Kersanipun boten mobil menika boten mogok ten tengah dalan. Boten ngadat, kersanipun lancang. Ibu Laili boten habis-habisipun mengucapkan syukur dan terima kasih yang sedalam-dalamnya dumateng keluarga Bapak Musa. Tengen atinipun Ibu Laili ngendikaken, akhirnya kesampaian juga saya bertujuan mudik ke rumah dengan memakai mobil sekeluarga dengan anak dan cucu saya, walaupun saya tidak punya mobil. Sajangipun Ibu Laili kados ngaten. Sabatanipun setunggal minggu ten kampung, keluarga Bu Laili menika kembali ke Jakarta. Pulang saking perjalanan ingkang panjang, pulang saking perjalanan jauh, mobil Pak Musa ketinggal kotor sangat, sehingga tidak langsung dikembalikan malam itu juga. Mboten mungkin langsung malam menika, dalu menika langsung dipun paringaken dikembalikan dumateng Pak Musa. Sajangipun anakipun, biar di rumah kita dulu mah, besok kita cuci bersih dulu, baru sorenya kita kembalikan ke Pak Musa. Mama cukup siapin oleh-oleh dari kita mudik. Sajangipun anakipun ngaten. Malam menika ketinggal langit menika gelap, petir menyambar, turun hujan deres ingkang dadosaken keluarga menika terlelap tidur. Akhirnya menawa mobil pinjaman diparkir ten halaman rumah. Goro-goro kecapean sehabis menempuh perjalanan yang jauh, namun kalau saya jagakan wau, keadaanipun rumah, seluruh rumah, keadaanipun penghuni rumah tertidur pulas, tidak memerhatikan mobil ingkang dipun parkir ten halaman. Keesokan hari ini pun, begitu matahari terbit, terjadi setunggalipun keributan ingkang luar biasa. Mobil hilang,
menika ingkang terjadi. Anakipun Ibu Laili berteriak keras, bahkan ngantos hampir semaput. Sebab nopo ternyata mobil pinjamanipun menika dicuri dening pencuri, dilacak ten pundi-pundi dalam waktu 5 menit, waktu setunggal jam mboten kecepeng. Tanjurun atipun Ibu Laili menyatakan celaka menika. Wajahipun pucet, ngenes, meratapi kejadian ingkang luar biasa, kehilangan mobilipun mobil pinjaman, boten gadah arta kangge ngijoli, saumame kangge ngijoli pinten puluh tahun, menika setunggalipun kecelakaan besar bagi Ibu Laili. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kula hormati, mobil pinjaman menika wau justru hilang di depan rumah ingkang saat beberapa jam kemudian ajeng dipun wangsulaken dumateng Bapak Musa. Dadosipun sangat bingungipun Ibu Laili menika. Air mata mulai membasahi pipi Ibu Laili. Akhiripun napa? Ibu Laili segera wudu dan mengadu dumateng Allah Subhanahu wa taala, melakukan salat hajat ingkang sampun diwarahaken kita menika. Melakukan salat hajat 1000 kulhu wallahu ahad. Caranipun wonten ingkang tanglet. Carane ngitung pripun? Cukup dihitung memakai tasbih mawon mboten napa-napa. Setiap satu kita hitung 1. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, tunggal. Ngeten mboten masalah. Dan insyaallah sesuai dengan hukum salat menika salat mboten batal. Sebab napa? Salat ingkang batal menika saat kita melakukan 3 gerakan berturut-turut. Kalau kita sekedar membaca qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, setunggal. Terus qul huwallahu ahad malih setunggal. Qul huwallahu ahad malih setunggal, menika mboten batalaken salat. Walaupun kita menjangkahkan kaki kita 2 kali berturut-turut ngantos sampai 100 meter pun misalipun, asalkan dijeda dengan rasa tenang, kira-kira cukup membaca subhanallah atau qul huwallahu ahad, menika termasuk mboten batalaken wudu, mboten batalaken salat. Niki ingkang dipun lampahi dening Ibu Laili ingkang kehilangan mobil mewah, kehilangan mobil pinjaman, lapor dumateng Allah Subhanahu wa taala, langsung melakukan salat hajat, khususipun salat hajat khusus menika. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kula hormati, seusai salat Isya dengan mata ingkang sangat sembabipun, mata ingkang lebam, mata ingkang penuh tangis, Ibu Laili merancang kata-kata untuk menghadap dumateng Bapak Musa. Dan jero atinipun Ibu Laili ketika akan, saya ikhlas hukuman apapun yang diberikan oleh Pak Musa terhadap diri saya, terhadap keluarga saya, akan saya terima. Sajengipun Ibu Laili ngoten, ikhlas bersyukur dumateng Allah, ikhlas sabar, fokus, tetap atinipun dibahagia-bahagiaken. Caci maki misalipun, umpatan apapun akan diterima dening Ibu Laili, walaupun memang keberadaan Ibu Laili menika dalam keadaan ingkang sangat lemahipun. Saat berhadapan dengan keluarga Pak Musa, Ibu Laili boten saged menahan tangisipun. Malah kali ini bapak-bapak dan ibu-ibu, air mata mengalir sangat lebih deras dibanding pada waktu piyambakipun mengadu dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak, bagaimana saya bisa mengganti mobil Bapak yang hilang?
Uang saya pasti tidak cukup, Pak. Katanipun sambil nangis terseduh-seduh melaporaken napa ingkang sampun terjadi. Matanipun boten berani menatap dumateng Pak Musa, boten berani menghadap langsung dumateng Pak Musa, boten berani menatap wajahipun istrinipun. Tapi bapak-bapak dan ibu-ibu, di luar dugaan saking Ibu Laili, justru Pak Musa menarik bibiripun, tersenyum. Apa yang terjadi menika disyukuri dengan rasa ikhlas. Tidak ada kemarahan di wajah Bapak Musa, tidak ada caci maki, tidak ada umpatan yang keluar dari mulutipun Bapak Musa dan istrinipun. Justru istrinipun Pak Musa menika bersimpati saaki melaski dumateng Ibu Laili menika. Sajangipun keluarganipun Pak Musa, Ibu Laili silahkan pulang saja, tidak usah khawatir. Ibu tidak usah mengganti sepeser pun dari kehilangan mobil ingkang saat malam menika terjadi. Tentu saja Ibu Laili terkejut. Kali ini Ibu Laili berani untuk mendongakkan matanya, untuk mendongakkan wajahnya, ndangakaken wajahipun, menatap saking wajahipun Pak Musa. Tapi Pak, bagaimana keadaan saya, Pak? Terus saya protes. Ibu Laili, kami ikhlas, kami tidak marah, kami bersyukur bahwa Ibu Laili tidak menjadi korban dari pembunuhan seumpama itu terjadi. Giliran ibu sangi istrinipun Pak Musa ngendikaaken ingkang kata-kata sejuk, ndak apa-apa Ibu. Ibu tenang saja, Ibu pulang saja, ndak usah dipikirin apa yang sudah terjadi. Dawuhipun ibunipun, terus terang Ibu, bahwa mobil kami yang hilang itu bukan kesalahan Ibu Laili. Sebab apa? Ada orang yang senang barangkali dengan mobil saya. Ini menika pencuri. Kata-kata kedua orang menika sungguh menenangkan hatinipun Bu Laili, bapak-bapak. Tapi sekaligus membuat Ibu Laili tambah bengong, membuat Ibu Laili tambah bingung. Tidak, Pak. Sanjangipun Ibu Laili tesih terisak-isak tangis. Yang mbakipun sanjang, saya tetap mau mengganti mobil Bapak, tapi cicilannya pasti bertahun-tahun. Dan uang itu saya bayarkan dari pensiunan saya, Pak. Sajangipun Ibu sangi Bapak Musa ketika akan mboten usah, Bu. Terus terang bahwa mobil itu kami asuransikan. Ibu tenang saja, nanti saya yang akan mengurus, saya yang akan mengklaim masalah kehilangan ini, Bu. Tidak usah dipikirkan lagi, tidak usah Ibu menangis, pulang saja secepatnya. Sajangipun Bapak Musa beserta istri kados ngoten. Ten lingkup komplek perumahan elit menika, berita saking kehilangan cepat menyebar. Wonten ingkang membela Ibu Laili, sebab memang Ibu Laili tidak sengaja untuk menghilangkan mobil menika. Tapi wonten ingkang memaklumi bahwa kekayaanipun Pak Musa memang tesih kuatah, mobilipun tesih kathah, dadosipun Bapak Musa ikhlas kados mekaten, sajang mekaten. Sabatanipun beberapa bulan berurusan dengan asuransi, akhiripun napa? Takdiripun Allah, kehendakipun Allah, kekuasaanipun Allah, akhiripun Bapak Musa dapat uang pengganti saking asuransi. Terus Pak Musa segera pergi ke showroom untuk membeli mobil baru ingkang mirip kalian mobil ingkang sampun ical. Pas wekdal saat menika
kebetulan nembe bulan promosi. Dadosipun Pak Musa menika berhak mendapat 1 nomor undian berhadiah menika. Setunggal wulan kemudian saat pengundian tidak disangka-sangka wahai bapak-bapak dan ibu-ibu, ternyata nomor undian yang dipegang oleh Pak Musa keluar sebagai peraih hadiah utama. Hadiah pun apa? Ternyata hadiah pun mobil mewah yang lebih mewah dibanding kalian mobil ingkang ical. Subhanallah. Niki betul-betul keadaan yang terjadi. Kisah nyata ingkang betul-betul terjadi, ingkang dipun sampaiaken setunggalipun buku. Kados mekatenlah wahai bapak-bapak dan ibu-ibu. Ternyata rupanya Allah mempunyai cara untuk memberi kejutan yang luar biasa dumateng tiang-tiang ingkang ikhlas, tiang ingkang sabar, tiang ingkang selalu bersyukur dumateng Allah. Langsung dibayar kontan, mboten namung setunggal, tapi langsung dibayar dening Gusti Allah berupa 2 mobil ingkang lebih mewah dibanding kalian mobil ingkang ical. Dadosipun takdiripun Allah ketika akan kados mekaten, semua pihak mendapatkan kebahagiaan berkat ikhlas, berkat syukur, berkat bahagia, berkat sabar menika. Ibu Laili mboten sias mengganti mobil ingkang ical, sementara Bapak Musa mendapatkan ganti mobil plus mobil mewah saking hadiah saking undian menika. Nikilah bapak-bapak lan ibu-ibu, kehebatanipun sikap ikhlas ingkang harus saat menika monggo kita upayaaken, monggo kita siapaken, monggo kita latih. Terus tinjuan secara ilmu fisika, tinjuan secara nalar kok saged kados mekaten menika caranipun pripun? Monggo kita simak secara sesama saking penelitian ilmiah kenapa orang yang ikhlas justru mendapatkan nilai lebih dari kehidupan ingkang sampun terjadi. Niki. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kula hormati. Monggo kita berpikir, kita sampai akan niki setunggalipun teori ingkang dereng nate kita pelajari. Ketika sebuah benda apapun, baik benda yang kelihatan mata, baik benda yang tidak kelihatan mata, bila benda menika dibelah-belah terus, dijur-jur terus-menerus hingga ke tingkat materi yang sangat kecil, materi menika terus dibelah, khususipun ngantos dibelah dengan memakai alat pembelah elektron atau alat pembelah atom. Materi terkecil terus dibelah dengan memakai pemecah atom ingkang dipun sebat kalian partikel akselerator, sampai tidak terlihat oleh mata, sampai berubah menjadi setunggalipun energi yang sangat halusipun. Selama energi menika tesih saged dibelah malih, energi menika tesih saged diusahakan untuk dibelah ngantos terus-terusan, menika saged terjadi setunggalipun keadaan seolah-olah energi menika lenyap mboten ketinggalan saking mripat kita. Terus napa hubunganipun kali keadaan? Ilmuwan fisika menjelaskan bilih getaran energi terhalus yang dinamakan kuak atau yang disebut dengan kuanta, atau orang menamakan dengan urusan atau nama dengan kuantum, yang tampak bahwa sesuatu yang wujud tampak menika ternyata merupakan bahan baku dasar dari seluruh benda yang ada menika, terdiri dari kuanta utawa kuantum menika.
Kuanta menika bahan baku saking seluruh benda ingkang wonten alam semesta. Dan luar biasanipun bapak-bapak lan ibu-ibu, ternyata kuanta utawa kuantum menika mboten barang ingkang sembarangan, tetapi merupakan setunggalipun getaran energi yang memiliki kecerdasan dan kesadaran hidup wonten keadaan ingkang setiap saat kita lihat menika. Kesimpulanipun ahli fisika ngendikaaken bahwa semua orang, semua binatang, semua tumbuh-tumbuhan, semua bintang, semua planet, semua rumah, semua mobil dan apapun yang ada di alam semesta menika, dawuhipun kesimpulanipun ilmu fisika, ternyata seluruhnya tersusun dari energi ingkang energi menika disebut kalian kuanta. Niki. Intinya bahwa kalau kita iman dumateng Allah Subhanahu wa taala bahwa ada yang disebut dengan alam gaib utawa alam malaikat utawa alam jin. Tetapi ilmu fisika ngendikaaken ini yang disebut dengan energi kuanta. Terus apa hubunganipun? Apa hubungannya dengan usaha kita? Dengan ikhlas, dengan syukur, kok dengan energi kuanta menika saged menjadikan sukses menika bijing urusanipun kita bahas bijing dinten Selasa. Intinipun bilih dengan keikhlasan kita bisa meraih setunggalipun kesuksesan. Dengan kesabaran, dengan kesyukuran kita bisa meraih setunggalipun kesuksesan. Sebab nopo? Ternyata kesabaran, perasaan ikhlas, perasaan dari sabar, perasaan kita menika ikhlas seluruhipun terbentuk dari energi ingkang dipun sebat kalian energi kuanta. Energi kuanta menika akhiripun kados napa? Hubunganipun kerja, prosesipun saged menjadikan kita sukses kados napa? Bijing dinten Selasa kita bahas malih insyaallah dengan sebutan materi bagaimana kita bisa meraih kesuksesan dengan memakai energi kuanta menika. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, mekaten ingkang kula aturaken ing intinipun bilih kita hidup tidak terlepas dari kehidupan gaib. Kita hidup tidak terlepas dari kehidupan energi kuanta. Monggo kita sikap ingkang sabar, sikap ikhlas, sikap syukur kita kembangkan mulai saat menika, sebab ternyata sikap syukur menika setunggalipun kunci kesuksesan. Namun mekaten ingkang kula aturaken, akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amaka fi mazidu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwalil afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat wal hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an katsiran wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa ilal khairi qarribna wa nisyarri ba'idna wa qadhi hawajana fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an katsiran wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'an wa ilal khairi qarribna wa nisyarri ba'idna wa qadhi hawajana fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa najatan minan nar wa afa indal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.